Tu crois savoir aimer. Tu crois comprendre les autres. Tu crois que l'amour suffit. Mais si c'était vrai, pourquoi souffres-tu autant dans tes relations? Pourquoi te sens-tu incompris, déçu, trahi? La vérité, c'est que tu refuses de voir ce qui dérange. Tu refuses de regarder en face ce qui détruit tes liens, lentement, mais sûrement. Et tant que tu continueras à fuir ces vérités, tu répéteras les mêmes erreurs. Encore. Et encore. Ce que tu vas entendre ici, personne ne te l'a dit clairement. Mais une fois que tu l'auras compris, tu ne verras plus jamais les relations de la même façon. Ah, l'amour ne suffit pas. On t'a fait croire que l'amour, c'était tout. Que tant qu'il y a de l'amour, tout peut s'arranger. Faux. L'amour sans respect, ça devient de la dépendance. L'amour sans communication, ça devient du chaos. L'amour sans vision commune, ça devient une perte de temps. Ce n'est pas parce que tu aimes que tu es fait pour quelqu'un. Ce n'est pas parce que tu ressens quelque chose que tu dois rester. Parfois, tu dois partir, même si tu aimes encore. Parce que l'amour, ce n'est pas juste un sentiment. C'est une construction. Et ça demande deux personnes conscientes, présentes, matures. Si tu es le seul à porter la relation, ce n'est plus de l'amour, c'est du sacrifice. Et ce sacrifice, il te vide. Il te fait douter de ta valeur. L'amour doit te nourrir, pas te détruire. Il doit t'élever, pas t'éteindre. Arrête de confondre attachement et amour. Ce n'est pas parce que tu tiens à quelqu'un que cette personne est bonne pour toi. Et ce n'est pas parce que tu ressens quelque chose de fort que ça doit durer. Aimer, c'est bien. Mais ça ne suffit pas. Ce qui compte, c'est comment on aime. Ensemble. Ou pas du tout. Les gens ne changent pas pour toi. Ils changent s'ils le décident. Tu espères. Tu t'accroches. Tu te dis que ça ira. Que l'autre finira par comprendre. Qu'avec le temps, l'amour, la patience, il ou elle deviendra enfin ce partenaire que tu mérites. Mais cette attente est un piège. Une illusion. Une souffrance programmée. Parce que la vérité, c'est que personne ne change s'il ne le décide pas lui-même. Pas par amour. Pas par pression. Pas par espoir. Tu crois qu'à force de donner, d'aimer plus fort, d'être plus présent, tu vas éveiller quelque chose chez l'autre. Mais ce que tu fais vraiment, c'est oublier. Tu t'éteins à petit feu. Tu minimises tes besoins. Tu acceptes l'inacceptable en espérant un miracle qui ne viendra pas. Et pendant que tu te bats pour deux, l'autre continue comme si de rien n'était. Parce qu'il n'a aucune raison de changer, tu restes, malgré tout. Il faut du courage pour regarder en face cette réalité, tu ne peux pas sauver quelqu'un qui ne veut pas être sauvé. Ce n'est pas ton rôle. Ce n'est pas ton combat. Le vrai amour, ce n'est pas de s'oublier pour l'autre. C'est de se respecter assez pour dire, j'ai tout donné. Mais je ne peux pas continuer à me perdre en espérant que tu te trouves. Tu mérites une relation où le respect, l'engagement, l'évolution sont mutuels. Pas unidirectionnels. Tu ne peux pas bâtir un avenir solide avec quelqu'un qui refuse de poser les fondations. Alors, oui, aime. Mais n'oublie jamais ceci, l'amour sans réciprocité te détruit. Et rester avec quelqu'un qui ne veut pas changer, ce n'est pas de la loyauté, c'est du sacrifice inutile. Tu peux compatir. Mais tu dois aussi partir. Pour te sauver, toi. Tu restes parfois, par peur de la solitude, pas par amour. Ce n'est pas de l'amour. C'est de la peur. Tu restes avec cette personne parce que l'idée d'être seul te terrifie. Tu te convaincs que tu es heureux. Que c'est mieux que rien. Mais au fond, tu sais que ce lien est toxique. Que tu n'es pas vraiment toi. Que tu t'éteins à petit feu. Mais tu restes. Parce que partir, c'est affronter le vide. Et ça fait peur. Mais laisse-moi te dire, il vaut mieux être seul que mal accompagné. La solitude guérit. La mauvaise relation détruit. Tu ne peux pas construire ta liberté si tu restes enfermé dans une cage dorée. Ce n'est pas l'amour qui t'attache. C'est la peur. Et la peur, elle ment. Aime-toi assez pour oser partir. 4. Tu ne peux pas changer quelqu'un qui ne veut pas changer. C'est peut-être l'une des vérités les plus douloureuses, mais aussi les plus libératrices. Tu espères. Tu attends. Tu crois qu'avec assez d'amour, de patience ou de sacrifice, l'autre finira par changer. Tu te dis que s'il voit à quel point tu tiens à lui, il deviendra plus attentif, plus aimant, plus mature. Mais la réalité, c'est que personne ne change parce qu'on l'aime fort. Le changement réel, profond, durable, vient de l'intérieur. Pas de la pression. Pas des promesses. Pas des ultimatums. Tu n'es pas un sauveur. Et tu ne devrais pas l'être. Plus tu t'obstines à réparer l'autre, plus tu t'oublies. Tu fais des efforts, tu prends sur toi, tu excuses l'inexcusable, tout ça en espérant un miracle qui ne vient jamais. Et pendant que tu donnes tout, tu t'épuises.
Tu te perds. Tu t'abandonnes. La vérité, c'est que certaines personnes ne veulent pas changer. Pas maintenant. Pas pour toi. Pas du tout. Et ce n'est pas ton rôle de les forcer. Tu n'es pas responsable de leur éveil. Tu n'es pas responsable de leur guérison. Tu es responsable de toi, de ton énergie, de ta paix intérieure. Il faut du courage pour dire « Je t'aime, mais je ne peux pas continuer à me perdre en espérant que tu changes ». Ce n'est pas de l'abandon. C'est de l'amour-propre. Tu ne mérites pas des promesses vides, des excuses recyclées ou une attention conditionnelle. Tu mérites quelqu'un qui choisit d'évoluer, non pas pour toi, mais avec toi. Et si ce n'est pas le cas, alors il est temps de tourner la page. 5. L'amour sain ne te fait pas douter tout le temps. L'amour, le vrai, ne te laisse pas dans le doute. Il ne te donne pas des miettes un jour, pour disparaître le lendemain. Il ne t'oblige pas à analyser chaque message, chaque silence, chaque regard. Si tu passes plus de temps à te demander où tu en es avec quelqu'un, qu'à te sentir aimé et en sécurité, c'est qu'il y a un problème. Et ce problème, ce n'est pas toi. Ce n'est pas que tu es trop sensible ou trop exigeant. C'est que tu es avec quelqu'un qui ne t'aime pas de la bonne manière ou pas assez. Tu restes parce que tu espères. Tu te dis que s'il reste, c'est qu'il tient à toi. Tu veux croire qu'un jour il te choisira pleinement. Qu'il s'investira vraiment. Mais pendant ce temps-là, tu t'étioles. Tu doutes de toi. Tu t'ajustes pour lui plaire. Tu acceptes l'inacceptable. Et tu finis par croire que ce flou, cette incertitude constante, c'est ça l'amour. Mais ce n'est pas l'amour. C'est de la dépendance émotionnelle. Une addiction à l'espoir. L'amour vrai, lui, est limpide. Il ne crée pas de confusion, il en dissipe. Il ne te fait pas douter de ta valeur, il la rappelle. Il ne demande pas d'être quémandé, il se donne sans retenue. Tu mérites une relation qui t'apaise, qui te soutient, qui t'élève. Pas une relation où tu te demandes chaque jour si tu es assez. Si tu dois supplier pour être vu, entendu, respecté, alors ce n'est pas de l'amour. C'est un piège. Et il est temps d'en sortir. Parce que tu vaux mieux que l'ambiguïté. Tu vaux mieux que l'incertitude. Tu vaux un amour clair, constant, et sans compromis sur ta dignité. 6. Ce n'est pas parce que ça dure, que c'est ça. On t'a conditionné à croire que plus une relation dure, plus elle est réussie. Que le temps est un gage de qualité, une preuve d'amour véritable. Mais la réalité est bien différente. Il existe des relations longues, oui. Mais longues et vides. Longues et toxiques. Longues et destructrices. Certaines personnes restent ensemble des années, non pas par amour, mais par peur. Peur d'être seules. Peur de recommencer à zéro. Peur de l'inconnu. Et elles appellent ça de la stabilité. Mais une prison dorée reste une prison. Ce n'est pas parce qu'une relation tient depuis 10 ans qu'elle est saine. Ce n'est pas parce qu'il y a des photos, des souvenirs, une maison ou des enfants qu'il y a du respect, de la croissance et de la lumière. Le temps peut solidifier un lien, comme il peut l'étouffer. Et souvent, on se ment à soi-même, on reste pour ne pas perdre ce qu'on a investi, alors qu'on a déjà tout perdu: la joie, l'admiration, le respect. La vérité, c'est qu'une belle relation ne se mesure pas en années. Elle se mesure en profondeur. En vérité. En évolution. Est-ce que cette personne te tire vers le haut? Est-ce que tu es encore toi, ou bien une version éteinte? Est-ce que vous vous choisissez encore chaque jour, ou est-ce devenu une routine sans cœur? Ne reste pas parce que ça fait longtemps. Rester dans une relation médiocre, simplement parce qu'elle a une histoire, c'est sacrifier ton présent pour un passé qui ne reviendra pas. Le temps passé ensemble n'est pas un trophée. C'est parfois un piège qui t'empêche de vivre mieux. Tu ne mérites pas une relation qui dure. Tu mérites une relation qui t'élève. 7. Tu ne peux pas aimer quelqu'un sainement, si tu ne t'aimes pas toi-même. Tout commence par toi. Par ce que tu acceptes, ce que tu tolères, ce que tu crois mériter. Si tu ne t'aimes pas, tu entreras dans une relation non pas pour partager ton bonheur, mais pour combler un vide. Et ce vide, aucun partenaire ne pourra jamais le remplir. Parce qu'il ne vient pas de l'extérieur. Il vient de l'intérieur. Et tant que tu refuses de le regarder en face, tu vas t'accrocher aux autres comme à une bouée de sauvetage. Tu vas confondre attachement et amour. Besoin et lien. Et tu finiras par t'effacer pour l'autre, pardonner trop, attendre trop, souffrir trop, juste pour exister à travers son regard. Quand tu ne t'aimes pas, tu cherches sans cesse la validation. Tu as peur d'être abandonné. Tu deviens jaloux, anxieux, dépendant. Parce que ton estime repose sur l'opinion de l'autre. Et dans cette position, tu es vulnérable. Tu es manipulable. Tu es instable. L'amour véritable commence quand tu n'as plus besoin d'être sauvé. Quand tu peux être bien seul. Quand tu n'as plus peur du silence, ni de ton reflet.
Une relation saine, ce n'est pas deux moitiés blessées qui s'accrochent. C'est deux individus entiers, qui avancent côte à côte. Chacun debout sur ses pieds. Chacun responsable de son propre bonheur. Le couple ne guérit pas. Il révèle. Il met en lumière tes blessures, tes insécurités, tes zones d'ombre. Et si tu n'as pas fait ce travail avant, ces blessures vont exploser. Et détruire ce que tu espérais construire. Alors travaille sur toi. Apprends à t'aimer, non pas de façon égoïste, mais de manière saine. Sois ton propre socle. Parce que le plus grand cadeau que tu puisses offrir à quelqu'un, c'est une version de toi qui n'a pas besoin d'être complétée pour exister. 8. Tu ne peux pas forcer quelqu'un à t'aimer comme tu l'aimes. Tu donnes tout. Ton temps, ton énergie, ton cœur. Tu t'imagines que plus tu donnes, plus l'autre finira par t'aimer. Tu te dis que ton amour, ta patience, ta fidélité finiront par briser sa carapace. Mais la vérité, c'est que l'amour ne se mérite pas. Il ne se mendie pas. Il ne se force pas. Il se ressent. Ou pas. Quand tu t'accroches à quelqu'un qui ne t'aime pas ou pas de la même manière, tu te détruis à petit feu. Tu vis dans l'attente. Dans l'espoir. Dans l'illusion. Tu crois que tes sacrifices finiront par payer. Mais ce que tu appelles amour devient une prison mentale. Tu te perds. Tu t'effaces. Tu oublies que toi aussi, tu as besoin d'être choisi. Spontanément. Pas par devoir, pas par pitié, mais par désir sincère. Ce que tu mérites, ce n'est pas quelqu'un que tu dois convaincre. C'est quelqu'un qui te voit, qui te veut, qui te choisit. Sans pression. Sans insistance. L'amour ne doit jamais être une lutte à sens unique. Ce n'est pas en t'épuisant à aimer quelqu'un que tu gagneras son cœur. Et si tu dois te battre seul pour que cette relation existe, alors ce n'est pas une relation. C'est une illusion. Tu penses que partir, c'est t'abandonner. Mais non. Partir, c'est te respecter. C'est reconnaître que tu vaux plus qu'un amour tiède, distant ou conditionnel. C'est choisir la dignité. L'amour, le vrai, ne te fait pas douter de ta valeur. Il ne te fait pas te sentir de trop. Il te fait te sentir chez toi. Alors aime-toi assez pour ne pas supplier. Aime-toi assez pour partir quand l'amour ne vient pas naturellement. Parce qu'à la fin, le véritable amour commence par celui que tu te portes à toi-même. 10. L'amour ne suffit pas toujours à rester ensemble. C'est l'une des vérités les plus douloureuses que tu devras un jour accepter. Tu peux aimer quelqu'un de tout ton cœur, et pourtant, devoir le laisser partir. Pas parce que l'amour n'est pas réel. Pas parce que tu ne tiens pas à lui. Mais parce que l'amour ne suffit pas. Il ne compense pas une relation qui te détruit. Il ne répare pas des incompatibilités profondes. Il ne guérit pas l'immaturité, les blessures non réglées, ou les chemins de vie divergents. Parfois, l'autre te retient. Parfois, c'est toi qui retiens l'autre. Et ce n'est pas de l'amour, c'est de la peur. Peur de la solitude. Peur du vide. Peur de l'après. Alors vous vous accrochez. Vous vous abîmez à force d'essayer. Vous vous blâmez, vous vous étouffez. Et chaque jour passé ensemble devient une lutte au lieu d'être une élévation. Tu dois comprendre que partir n'est pas un abandon. C'est parfois un acte d'amour suprême. C'est dire à l'autre, je t'aime, mais je ne veux plus que tu sois malheureux à cause de moi. C'est te dire à toi-même, je mérite une relation qui me fait grandir, pas une relation qui m'épuise. Ce n'est pas de la faiblesse. C'est du courage. Parce qu'il faut du courage pour lâcher ce qu'on aime. Pour affronter la douleur. Pour choisir la liberté plutôt que la dépendance affective. Et pour reconnaître que, parfois, le plus grand respect qu'on puisse avoir pour l'amour, c'est de le libérer. Alors oui, tu peux aimer quelqu'un profondément. Et pourtant, devoir lui dire au revoir. Et ce n'est pas une défaite. C'est une renaissance. C'est la preuve que tu es prêt à t'aimer aussi. À te choisir. À construire une vie où l'amour n'est pas une prison, mais une expansion.